Интернетӕй пайдагӕнгӕйӕ цӕстфӕлдахӕн митӕ чи кӕны, уыдон фӕстаг рӕстӕг республикӕйы сарӕх сты. Закъонхалджытӕ пайда кӕнынц чырӕ бастдзинадӕй нырыккон технологиты фӕрцы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты управленийы. Барадхъахъхъӕнджытӕ ахӕм цаутимӕ ӕдзух тох амайынц. Кӕнынц профилактикон куыст дӕр. Адӕмы исбон бахъахъхъӕнынӕн аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Полицӕйӕгты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2008 азы аст мӕймӕ республикӕйы ӕрцыд 231 закъонхӕлды. Уыдонӕй раргом кодтой ӕрмӕстдӕр 36. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, цӕстфӕлдахджытӕ дӕр фӕсӕрӕн сты, сӕ арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр ӕмӕ сын сӕ фӕлитой митӕ раиртасын зындӕр вӕййы. Иу цалдӕр мӕй размӕ бацыдтӕн сайтмӕ, мӕ хъуыди балхӕн крышкӕ мӕ машинӕйӕн, Toyota Hilux. Бацыдтӕн, равзӕрстон, хца бафыстон, ӕрбадзырдтой мӕм, мӕм афтӕ-афтӕ загътой, что цалдӕр бон фӕстӕ уыдзӕн дӕ крышкӕ. Хорз. Ӕз фенхъӕлмӕ кастӕн иу бон, дыккаг бон, ӕртыккаг бон. Нӕй. Иу хатт сӕм бадзырдтон ӕмӕ загътой, алцыдӕр арвыстам. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын уӕддӕр не рбацыди товар. Цалдӕр мӕй рацыди, дзурынц сӕм, дзурынц ӕндӕр проблемӕтӕ сӕм ӕмӕ сын сӕ бон нӕу арвитын. Афтӕ иу цалдӕр хатт. Мӕ уый ӕрбацыдтӕн нӕ МВД-мӕ ӕмӕ сын ныффыстон заявление. Афтӕ ма афтӕ.